Ya. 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 Yo. Jadi ayeuna urang main lawan kata. Apal teh lawan kata? Apa? Contohna pendek lawan katana jangkung. Tah jeung sajabana nu kitu, ha? Arapal kan? Seperti biasa anu salah dicoret. Lawan kata murah. 2, 3. Mahal. Betul. Kenca. Katuhu. Betul. Lalaki. Awewe. Betul. Luhur. Anak. Betul. Kolot. Muda. Betul. Ngora bahasa Sundana. Tukang. Arep. Betul. Poek. Caan. Betul. Rajin. Kadul. Betul. Panjang. Pendek. Betul. Sare. Molor. Menang. Coret. Molor. Salah. Sare. Udang. Betul. Badag. Detik. Betul. Jabrig. Botak. Betul. Nyaah. Nyaah lawan katana naon nyaah? 2. Hah? Itu salah. Coret. Nyaah. Jadi percengkap. 2. Coret. Nyaah. Tanya Coret. Salah. Nyaah. Coret. Nyaah. Nyaah. Ari pebogohan mah nyaah pisan. Ari geus pepegatan mah jadi malik naon nyaah. Apa yang dicoret? Ayo motor. Coret. Beda bisa dicoret nama mitina. Si Rafi. Nyaah teh geuleuh lawan katana. Oh. Geuleuhnya bener. Ganti. Jauh. Dekat. Betul. Loba. Sotik. Betul. Sedih. Gembira. Betul. Wani. Oh, kawani. Salah. Atuh. Salah. Wani. Cicingan. Wani cicingeun. Naon? Wani sieunan. Wani Oh. teh sieun berarti salah. Berang. Beting. Betul. Jero. Deet. Betul. Datang. Ini. Betul. Poho. Baik. Poho lawan kata naon? Poho. Ingat. Betul. Kotor. Bersih. Betul. Hareudang. Lawan Panas. Coret. Hareudang. Iris. Betul. Kandel. Ipis. Betul. Benghar. Miskin. Betul. Salah. Bener. Betul. Laun. Tarik. Tarik bisa. Betul. Gancang bisa. Anjing beakeun euy. Beakeun tuh. Udah kat